Hola, ¿qué tal? Bienvenidos al Noticiero Científico y Cultural Iberoamericano NCC. Acompáñenme en este recorrido de 30 minutos para explorar cómo el conocimiento y la cultura transforman nuestras vidas. Este espacio es gracias a la Asociación de Televisiones Educativas y Culturales Iberoamericanas, ATEI. Esto es lo más relevante de la ciencia y la cultura. Hace 100 millones de años existió un continente conocido como Gondwana, conformado por lo que hoy es América del Sur, la Antártida, India, África y Australia. Este mundo prehistórico estaba habitado por feroces dinosaurios carnívoros que hoy la ciencia rescata de yacimientos que nos cuentan la historia de un pasado remoto. Expertos del Consejo Nacional de Investigaciones Científicas y Técnicas, CONICET, de Argentina, así como otros colaboradores, encontraron restos fósiles de una nueva especie de la familia de terópodos abelisáuridos, familia de dinosaurios carnívoros, cerca de la ciudad de Plaza Huincul, en la provincia de Neuquén del país. El hallazgo es de vital importancia porque se convierte en un enlace que permite conocer más de esta especie que habitó hace 90 millones de años, dijo el jueves el paleontólogo Matías A. Baiano, autor de la investigación. Es el primero de esta familia que se encuentra en este lapso temporal de hace 90 millones de años. Es decir, nosotros tenemos registros de esta familia antes y después de este periodo, pero de este periodo no había registro a nivel global, ¿sí? Hasta el día de hoy. O sea, es el primero a nivel mundial de este lapso temporal. La nueva especie de dinosaurio fue llamada el Emgasem nubilus, cuyo primer nombre hace referencia a un dios tehuelche, pueblo originario que habitó el sur de Argentina. El paleontólogo puntualizó que el ejemplar de la nueva especie tenía una longitud aproximada de 4 metros desde la cabeza a la cola y una altura cercana a los 2 metros. El experto celebró la identificación de la nueva especie al tratarse de un hecho científicamente relevante, en particular porque pertenece a una familia emblemática de dinosaurios carnívoros como los abelisaurios. Con información de la oficina en Buenos Aires, Argentina, Noticia Xinhua. La Luna se formó tras un choque entre un protoplaneta y la Tierra hace unos 4.000 millones de años. Se considera que por su tamaño y masa forma un sistema doble junto con nuestro planeta. La cercanía y la estrecha relación con el satélite lo convierte en uno de los principales puntos de interés para la exploración. China descubre un nuevo mineral en la Luna denominado Chang'e-1. Este es el sexto mineral hallado por la humanidad en el satélite terrestre. El hallazgo convierte al gigante asiático en el tercer país en identificar un mineral desconocido en la Luna, algo que ya habían logrado Estados Unidos y Rusia. El descubrimiento es un mineral de fosfato en cristal columnar, encontrado en partículas balsáticas lunares. El hallazgo ha sido logrado a partir de las muestras recogidas por la misión Chang'e 4 de la superficie lunar en 2020, las primeras obtenidas en 4 décadas. Los científicos destacaron que el material recogido por la misión lunar y las investigaciones desarrolladas a partir de este tienen una gran importancia para comprender el origen y la evolución de la Luna. En los últimos años, China ha invertido fuertemente en su programa espacial y ha logrado hitos como el alunizaje de una sonda en la cara oculta de la Luna, un logro que ningún país había conseguido hasta la fecha. Entre los siglos 7 al 13 floreció en el actual Perú la cultura Wari, un imperio que cubría la mayor parte de la sierra y la costa peruana. Un reciente hallazgo ha arrojado luz sobre la forma de vida de esta centenaria civilización. Descubrimiento de una milenaria tumba bajo el castillo de Huarmey, un conocido sitio arqueológico en Perú. Que primera vez hallamos una tumba de un hombre perteneciente a alta élite de Imperio Wari en este sitio con una, hay que también subrayar eso, con una conservación de piezas muy poco vista en el mundo. El equipo integrado por arqueólogos peruanos y polacos comenzó a trabajar en la zona desde 2021 e hicieron el hallazgo en febrero, aunque fue anunciado hasta ahora. Los expertos determinaron que la tumba tiene 1300 años de antigüedad y pertenece a un hombre al que bautizaron Señor de Huarmey, identificado como un artesano de la corte real.
El contexto funerario más complejo y que más destaca pertenece a un hombre adulto que fue hallado con gran cantidad de objetos, entre ellos lo que más nos sorprende, objetos relacionados a su labor profesional. Entre los objetos hallados se cuentan herramientas de bronce, cuchillos, hachas, cestos y baúles finamente decorados, además de joyas de oro y plata. El nuevo descubrimiento de esos nuevos contextos funerarios en la galería mortuoria, que le llamamos Galería de los Artesanos de Élite, fue dedicada a miembros también de la muy alta élite imperial. Además fueron halladas otras 6 sepulturas. La cultura Wari floreció en el norte de Perú entre el siglo VII al XIII. Desde el siglo XVII, los restos de esta pirámide llamaron la atención de los visitantes europeos y fue declarada Patrimonio Cultural de la Nación en 1999. La arqueología subacuática es una ciencia emergente que implementa novedosas técnicas que, a su vez, permiten localizar objetos y yacimientos con un menor deterioro de los restos terrestres, aportando información sumamente valiosa. Tal fue el caso en la siguiente misión en China. Un equipo de investigadores ha recuperado 66 valiosos objetos de los restos hundidos hasta 3.000 metros de profundidad de 3 barcos en el norte del Mar de China Meridional. Los buques científicos Explore 1 y Explore 2 hallaron en el lecho marino alrededor de los pecios monedas de bronce y fragmentos de porcelana y vasijas de terracota. Según el Instituto de Ciencias Marítimas e Ingeniería de la Academia China de Ciencias, la profundidad a la que rescataron los objetos supone un nuevo hito para la arqueología submarina del país asiático, que hasta ahora había llegado hasta los 1.000 metros debajo del mar. El nuevo logro científico fue posible gracias al empleo de nuevas tecnologías en un sumergible autónomo dotado de un sonar capaz de detectar objetos tan pequeños como un grano de arroz y de cubrir una superficie de unos 100 kilómetros cuadrados al día. A los pecios también descendieron investigadores para llevar a cabo la identificación preliminar y extracción de los hallazgos previamente localizados por el sumergible. Sin agua no hay vida y con agua contaminada tampoco. El desarrollo económico y la producción de energía depende de grandes volúmenes de agua, pero esto genera la contaminación de ríos, mares, océanos y embalses. ¿Es posible encontrar formas efectivas para la limpieza y el tratamiento del agua? La contaminación hídrica es otro factor que propicia la crisis del agua. Al ser un elemento vital para las actividades humanas, el agua que se utiliza en ellas se vuelve inservible. Las aguas residuales domésticas, urbanas e industriales se han convertido en un desafío para evitar su desperdicio. En la Facultad de Estudios Superiores Cuautitlán, la doctora Yolanda Vargas Rodríguez y su equipo trabajan en un proyecto haciendo uso de la nanotecnología. Por medio de nanotubos de halo y citia limpian el agua y con la ayuda de magnetita recuperan los contaminantes a través de un campo magnético que los atrae como un imán. Empezamos a trabajar con otro tipo de arcillas, que son las bosmorillonitas. Sí, veíamos que tienen poder absorbente. Por lo tanto, quisimos modificar un poco y nos fuimos hacia los nanotubos de halo y citia. Tiene la característica, bueno, primero de ser naturales, sí se pueden extraer de las minas, ¿sí? Son económicos, esa es una ventaja sobre otros materiales. Por su origen natural, estos minerales no resultan contaminantes para el proceso de limpieza del agua. La doctora Vargas se ha enfocado en la absorción y degradación de contaminantes en diferentes tipos de aguas residuales utilizando estos materiales. En la primera fase se realiza la absorción y recuperación. En la siguiente se degradan los contaminantes obtenidos. Bueno, vamos a suponer que tenemos un río contaminado o aguas contaminadas, se lo agregamos, pues sí, el color se va a absorber y se va a ir al fondo, y entonces nos va a quedar en el fondo y no lo podemos recuperar. Sin embargo, tenemos un material magnético que al aplicarle un campo magnético, pues podemos recuperarlo fácilmente. Estamos aprovechando toda la parte
química o físico-química, que es la absorción, ¿sí? Y al mismo tiempo estamos aprovechando la parte física de magnetismo para la limpieza, ya sea de aceites, petróleo sobre la superficie de las aguas, o pueden ser agua dulce, sobre el mar, o sea, agua salada, o sobre las aguas residuales. Por los alcances del proyecto, en 2021 obtuvieron la patente de dicha investigación, cuyo propósito es contrarrestar el cambio climático dando solución a algunos de los problemas que representan los derrames marítimos de petróleo. Creo que ya podría empezar a aplicarse o desarrollarse para su aplicación ya a nivel industrial y sí, a nivel industrial. Ciudades inteligentes, teléfonos inteligentes, automóviles inteligentes, todos productos de la convergencia de tecnologías que hacen más fácil la vida del ser humano. Pero, ¿había usted escuchado sobre los bosques inteligentes? ¿Qué objetivo tienen? ¿Cómo funcionan? El bosque de Syngrow en Atenas sufrió hace 30 años un enorme incendio. Hoy este es el lugar elegido para un programa piloto que con la ayuda de las nuevas tecnologías busca detectar fuegos en sus etapas más tempranas e incluso prevenirlos. La empresa emergente Probotech coopera junto a Huawei, Novawind y el gobierno griego en un proyecto piloto para crear bosques inteligentes capaces no solo de localizar incendios rápidamente, sino también de evitarlos. Drones, sensores, cámaras de alta definición e inteligencia artificial para preservar los bosques ya se usan en varios países, pero la originalidad de este programa, según sus responsables, radica en pretender aglutinar estas tecnologías en una única estructura centralizada. So we can interconnect different type of sensors and other hardware or software to provide, as my colleague George earlier said, the common operational picture. Desde la misma sala de control se pueden seguir las condiciones climatológicas, la información en tiempo real de los 220 sensores distribuidos por el bosque y observar las imágenes proporcionadas por las cámaras. En caso de ocurrir algún evento, que puede tratarse tanto de humo como de fuego, salta una alarma que indica un cambio drástico de la temperatura de una zona, a la que se dirige un dron equipado con una cámara térmica. El proceso se lleva a cabo gracias a la conexión 5G, que también permite enviar las imágenes en tiempo real a las autoridades correspondientes. La tecnología de punta se prueba en el campo de batalla y la guerra entre Rusia y Ucrania no ha sido la excepción. Sin embargo, y ante las necesidades urgentes, los ucranianos han echado mano de la tecnología doméstica y de entretenimiento como los drones comunes y corrientes. El ingenio les ha permitido adaptar así estas herramientas. Un carro normal puede transportar varios y quedar a salvo tras la primera línea. Son pequeños y fáciles de transportar. Pero esta caja no contiene una pieza de sofisticada tecnología militar. Es un simple dron que puede comprarse en cualquier tienda de electrónica del mundo. Aquí en Ucrania se han convertido en una herramienta importante en la guerra. Utilizamos estos drones corrientes porque tienen buenas cámaras y especificaciones técnicas. Lo único que hacemos es eliminar algunas de las limitaciones del software. Drones de este tipo suelen tener límites de velocidad, altitud o alcance. Sus sistemas pueden ser bloqueados a veces en lugares como los aeropuertos. Los programadores ucranianos piratean el software para eliminar estas limitaciones y enviarlos a territorio enemigo. Es mucho más barato y más seguro que el reconocimiento aéreo tradicional. Pretendemos identificar al enemigo, a ser posible en tiempo real, para garantizar que damos con el objetivo que hemos visto, sin causar daño a los civiles. Imágenes aéreas como estas que muestran los ataques son comunes en esta guerra, y a diferencia de otros equipos militares, ambos bandos utilizan los mismos drones, pero los ucranianos dicen tener una desventaja. La mayoría de los drones corrientes son producidos por la empresa china DJI, que también fabrica una herramienta llamada Aeroscope para rastrearlos y a sus pilotos. Ucrania dice que China solo se lo da a los rusos.
Aeroscope puede identificar el modelo y las coordenadas del dron, su trayectoria y también el punto de partida al que volverá cuando se le llame. La unidad de reconocimiento da estas coordenadas a la artillería para que pueda apuntar al piloto. DJI niega haber favorecido a los rusos y los hackers del ejército ucraniano están reprogramando los drones para que no puedan ser detectados. Incluso han desarrollado artilugios para que los drones puedan lanzar pequeños explosivos. Olas de calor, sequías e incendios han sido parte de las consecuencias que ha padecido España durante este verano, en el cual se batió un récord: 42 jornadas bajo situación de ola de calor, un fenómeno consecuencia del cambio climático que impacta en muchos sectores productivos, entre ellos en la producción de mariscos. El calor extremo provocado por el cambio climático amenaza la producción de marisco en España. Según los expertos, este genera un descenso de oxígeno en el agua, lo que provoca la muerte de las especies. Desde la costa mediterránea hasta la atlántica, los mejilloneros del delta del Ebro y las mariscadoras de las rías gallegas reclaman medidas urgentes. Ramón Gilabert, mejillonero de la bahía del Fangar en el delta del Ebro, afirma que lleva tiempo viendo que la mayoría de los mejillones que recoge están muertos. Antes el agua, la temperatura del agua no llegaba a 28 o 29 grados máximo, ahora está llegando a 30. Entonces esto, claro, el cambio climático afecta porque el viento del norte, este viento fresquito que bajaba, no baja, la temperatura del agua sube. Los mariscadores de Redondela, Galicia, también están preocupados y temen por el futuro de su trabajo. Hay mucha menos almeja, es mucha más pequeña y la almeja que sementamos, mucha se muere, no va para arriba. En Apobrado Caramiñal, en la ría de Arousa, en el Océano Atlántico, hay otra preocupación añadida, y es que las lluvias torrenciales puedan arrastrar a la ría las cenizas del reciente incendio forestal de Boiro. Un episodio que ya vivieron en 2006 y que es una muestra más de los estragos que está causando el cambio climático. Carolina Agüero es una fotógrafa chilena cuyo interés por temas de gran complejidad sociopolítica como la violencia de género, la marginalidad o la transexualidad mueve su obra. El objetivo, según ha dicho ella misma, provocar en el espectador análisis, reflexiones y sensaciones profundas. Vamos a conocer más de esta artista. Chaquiquinchicahuar significa madre tierra en el lenguaje cahuesca, y esta exposición está inspirada un poco en mi parte ancestral, donde busco como un poco reconectarme de dónde nací, de dónde vengo y lo que está dentro de mí también como de mi ADN, y por eso nace esta exposición. Sí se venía desde antes como haciendo un ejercicio con esta muestra, pero sí se hizo pensando en la sala y en el espacio en realidad. La obra en sí quiere como reconectar con la naturaleza de los bosques australes donde yo pertenezco, que es de Puerto Montt. Bueno, casi la mayoría son de la Patagonia, el río, los ríos que se ven, la naturaleza que se ve, y está reconectada también como un poco con las raíces, que es como de los árboles, y de la conexión que tienen ellos también como subterráneamente. Ramas de diferentes materiales fueron y siguen siendo tejidas por los pueblos ancestrales de Colombia, pero muchas veces pasan inadvertidas para la sociedad contemporánea que solo ve en ellas reminiscencias de un antiguo folclore. Pensando en rescatar ese patrimonio cultural, se creó la exposición Moda con Historia.
laboratorio de reciclaje y co-creación textil. Allí los diseñadores rescatan la imaginación y el simbolismo indígena para crear lo que les muestro a continuación. Nos encontramos con un joven bichadense, diseñador de modas, que busca a través de sus prendas homenajear a los pueblos indígenas del departamento a través de la muestra Moda con Historia. Los diferentes tipos de tejidos y símbolos utilizados por los indígenas representan no solo sus creencias, sino también una forma de expresión artística, utilizando elementos y fibras naturales. La simbología para nosotros es algo muy importante porque de ahí donde transmite la historia de nosotros a nivel general hacia las demás personas. Muchos diseñadores de moda utilizan parte de la simbología y la metodología ancestral para diseñar sus prendas y exhibirlas en grandes pasarelas, trayendo la historia a la modernidad. Gustavo Andrés Villegas, un joven bichadense, busca que a través de tejidos como este las personas tomen conciencia al momento de vestirse y demostrar que a pesar del tiempo los indígenas siguen aquí entre nosotros. También propiamente pues hicimos un trabajo de investigación donde descubrimos que los pueblos pues eran nómadas, ¿no? Y ellos fueron asentados en el territorio por culpa de la colonización, también eran casados. Entonces pues descubrimos que son tejedores y vemos la posibilidad de realizar un tejido donde ellos pues a través de los tejidos cuentan sus historias y también su pie de lucha y de resistencia. Gustavo es participante en la exposición Moda con Historia, Laboratorio de Reciclaje y Co-creación Textil, que se lleva a cabo en el Museo Nacional de Colombia y con un diseño muy especial busca homenajear a esos pueblos indígenas, en especial los que aún habitan en el Bichada. Entonces por eso quisimos sobreponer por encima del vestido del siglo XIX que representa la colonización una pechera y un collar sicuani, el cual pues está contando una historia de resistencia del pueblo indígena y de que ellos todavía están y pertenecen al territorio, de que ellos todavía se mantienen. Opino que todo está bien porque esos son materiales indígenas, multiétnicos de aquí de nuestro país indígena, pues más que todo me alegro porque eso engrandece más a nuestra etnia indígena. Pues. Buenísimo que ellos salgan para afuera para como le dijera, para rescatar las culturas que se han perdido, que se están perdiendo y entonces pues ahí uno lo va rescatando. Los tejidos indígenas están hechos a mano para que se conserven por más años y no pierdan calidad. Por lo general, estas tradiciones se pasan de generación en generación. Si usted desea conocer el diseño de este joven bichadense y de otros 2 emprendedores, puede acercarse al Museo Nacional, donde en este momento se está realizando la exposición. Desde Puerto Carreño, Bichada, informó Catherine Vargas para Enlace 13. Muchas gracias por acompañarnos en el noticiero científico y cultural iberoamericano NSC. Agradecemos a los socios de ATEI que a través de sus plataformas hagan posible este noticiero, al igual que a las agencias informativas AFP, EFE, Notimex, Xinhua, Euronews y Deutsche Welle. Mi nombre es Iván Carrillo. Los invito a visitar nuestra página noticiasnsc.com y a utilizar nuestra aplicación. La próxima emisión, más información científica y cultural.